қант диабетінің ең алғашқы симптомдары ол біріншіден ауыз кебу, ауыз құрғау, кіші дәретке жиі-жиі бару, салмақ тастау, жәнегі дененің құрғауы болады. Адамның үсті қыши бастайды тағы, қанттың мөлшері жоғарылаған сайын. Енді бұндай жағдай кездессе, бұндай белгілер бар болса адамда, иә, ең бірінші үй жағдайында қалай емделу керек? Қант диабеті үй жағдайында емделмейді. Міндетті түрде эндокринолог дәрігеріне келіп, қаралып, ұсыныстарды алып емделу керек.